2001 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Рембо. 12 катар санындагы Улукбек уулу Батыралы 1998 жылы төрөлгөн, өзгөчө кайманатка ээ, алдында минген аргымагы Тигр дейт. Өзгөн курама командасына бир кол чаап койсоңуздар. Дагы бир ушул команданын арасынан суурулуп чыккан Кара Суу командасынын жигиттери менен тааныштырууну улантабыз. Команданын капитаны Кыргыз элине таанымал Кылыч уулу Акжол. Алдында минген аргымагы Чийкашка. Экинчи Биримберди уулу Бекболсун 1999 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Мальчик дейт. Үчүнчү катар санындагы Кубануч уулу Тимирлан 1997 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Бешкашка. Төртүнчү катар санындагы Зейналиев Толкунбек 1994 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы өзгөчө кайманатка экен Чабалекей дейт. Номер 5 катар санындагы Маликов Автандил 1987 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Карагер. 6 катар санындагы Салманов Санжар 1988 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Эрке Тору. 7 катар санындагы Омонов Манас 1986 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Каракуш. Бердалиев Адилет 1995 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Гүлсары. Аракбай уулу Жолдолду 1992 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Аккула. 10 катар санындагы Кадырбек уулу Тилек 1998 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы барыбызга белгилүү Тайсын. 11 катар санындагы Камалин уулу Ильяс 1992 жылы төрөлгөн, барыбызга эң жакшы оюн көрсөткөн нерсени алып жүргөн минген аргымагы Неймар. 12 номерде Жүнүсов Бекназар эң жаш оюнчулардын катарын толуктап ойноп келатат. 2002 жылы төрөлгөн, алдында минген аргымагы Пантера. Эки команданын курамы менен тааныштырдык. Ортодогу Калыс Жалал Абад областынан келген Бакыт судьялар Акжол, Бишкекте жогорку лигаларда судьялык учурунан балбандарыбыз бар. Эки команда судьялар менен спор кылбайбыз. Судьялар, силер менен спор кылгандарды жазаланууга жөнөтөсүздөр. Тайгазан айланып берди. Doğru oyunu okşayız. Gir. Doktor ne gibi var? Жігіттер жүрегінде иман етпесін, олардан қуат етпесін, қамшылар жерге düşmesin. İlahi mağardayın, Kırgız etin jelегин biik-biike көтөрүп жүрүшүгө насip кылган болсун. Кырсылма, Оолактан аман эсен, оюн уураттын антууга Аллахтан
nasip kılsın. Amin. Allahu Ekber. Beylerimizde sırtları жақсы көрсетті. Күшті көріп 20 minutта 3 tayım, 5 minutта dönüm olur. Birinci bölük baştaldı. Bizdi çağan bezleri sürüp, koldop turabız, Gökbörü sүйүүчүлөр. Oy. Monake, Qarrasu'nun kapitanı. Çavulda Qarrasu'nun kapitanı. Kılıçoğlu Akjol Çavulda baratat. Özgün Korgonu'da. Out kayradan ödönkü çiğinden jekeden oyun baştalat. Mına oyundun birinci minutası ayavay kızıktı baştaldı. Gökbörü sүйүүчүлөр bir sürep koldop koyuluşu. Ortada jekede oyun görsetken Qarrasu komandasından номер 2 Pirimberdi уулу Бекболсун алдында минген аргымагы Мальчик. Анын каршылашы Özgen komandasынан азыр номерин көрбөй атабыз. Номер Özgen komandasындагы жекеме-жекет oyun көрсөткөн. Номерин көрө албай атабыз да биз. Алдынан тартты да. Баскандан кийин алдынан. Экинчи номер экен алдагы Бакыт уулу Акынбек минген аргымагы Хан. Çavulda Özgün korgonup atkан Qarrasu. Birinci bölüktün birinci minutası artta kaldı. Çavulda Özgün korgonup atkан Qarrasu. Удаление. Армады да. Takımda gibi tabii. Oyundan başladı. Çavulda Özgün mınake Көкбөрүдө күйөрмандардын дене оюн дүркүрөтүп бүйүр кызыткан ушул Тайгазандын алдында Qarrasu'nун жигиттери коргонуп атат. Özgün Çavulda. Ой. Кана ушул эки команданы сүрөп турайлычы Тайгазандын алдында. Çavulda Özgün korgonup atkан Qarrasu. Birinci bölüktün 3. minutasında salım salgan kol götürüp koyçu balman. Salım salgan balman kol götürüp koy. Kançançı nomer? 10. Katar sanındagı Özgün 3. minutada salım sal komandasını aldı kalıp çıktı. Kimse getmedi. 10. Katar sanında. Özgün. İslambek. İslambek. Çavulda Qarrasu korgonup atkан Özgün. Qarrasu Çavulda. Çavalekey menen 4. nomerde Tolkunbek. Ay. Çavulda Qarrasu bargan. Dene oyun дүркүрөткөн Тайгазандын алдында oyun. Şaştı da. Ay. Kuyurmandарды ордунан тургуза койду го. Birinci bölüktün 4. minutası artta kaldı. Ortada jekeme-jekket oyun көрсөткөн эки команданын тең экинчи катар санында ойногон oyuncular. Экинчи жол бербейт. Qarrasu komandasынан Pirimberdi уулу Бекболсун, анын каршылашы Бакыт уулу Акынбек. Бекболсундун минген аргымагы Мальчик, Акынбектин минген аргымагы Хан.
sürep koyalım çekip balbandardı. Gökbörü suyucular. Mına tamaşa, mına kızık. Mına tamaşa, mına kızık. Mına erenlerden eroyunu Gökbörü. Gökbörünün en kızıklı uçuruşu cekeme cekede. 8 komandanın arasından so'rilib chiqib, mıqtı degen 2 komanda o'yin ko'rsatib atat. O'zlarini rayonlarini talamin talashib, Qarasuv O'zgun. O'zgun borbizmi? Qarasuv. Muvaffaq. Çok. Qarasuv O'zgun 8 komandanın arasından so'rilib chiqib, mıqtı degen komandalar finalda keziga o'tiradi. Olay alga. Şahar doktor. O şuna 2 balbandı bir sürep kol çağıp koyuluçu. O'zgun qat. Oy. Ay, bu turnirden cekeme-cekede en kızıklı oyun gösterken şunu 2 balban oldu. Sürep koyunuzlar. Çavulda O'zgun, Qorgonu atkanға arası. Oy, O'zgun komandasından cekeme-cekege oyuncu almaşıp 11. Qatar sanında Batır Ulu Adilet Rembo degen argımağ menen Çavulda O'zgun, Qorgonu atkan Qarası. O'zgun Çavulda, Qarası Qorgonu atat. Out. Hey, stop. Hey! Hey, Gökbörüçüler! Anda kılbağlar. Final degen final, oyun degen oyun, sportta Paka 1-0 sevindi, O'zgun aldı da. Hayırdan ortada cekeme-ceke. Mına mıqtı delgen argımaqtar ortaga çıkıp oyun ko'rsatib atat. Qarasuv komandasından 3. Qatar sanındağı Quvonich oğlu Timurlon. Anın karşılaşı 2. Qatar sanındağı O'zgun rayon komandasından Baqtbek oğlu Akınbek. Mingen argımağı Xon. 2 çavandezdi qo'llab bir sürep qo'yuluch. Gegile şu ortada 2 balbandı bir sürep qol çağıp qo'yuluch gana Qarasuv O'zgun. Yedaysin?
Çavulda özgün korgonup atkan karrası. Oy, Karasu'nun jigitleri korgonup atıp özgün çavulda. Özgün çavulda Karrasu korgonup atıp Oy. Balbandardı sürüp Özgün'dün 10. Katar sanındagı çavulçusu. Aydan Özgün çavulda Karrasu korgonup atıp kettik, Tayqazanga жақындап ketti. Oy, Karasu'nun jigitleri dağı mıktı korgonuda. Out'a çıkıp ketdi. 15. minut artta kaldı. Birinci bölük. Özgün atlar küçük mi? Kayradan ılıyıkı çiğinden jekeme jeke. Karasu, Özgün komandaları betteş otat. Kayradan ortada jekeme jeke. Özgün Karasu komandalar oynayıp. Oy. Out. Kayradan ılıyıkı çiğinden jekeme jeke. Karasu komandasынан jekeme-jeke oyun көрсөткөн 3. Katar sanındагы Kanibek oğlu Timurlan, anın karşılaşı Özgün rayon kurama komandasından Bakıtbek oğlu Akınbek. Iki mıhtı komandanın betteşüsü. Oy. Qanday bir kızgan oyun. Çabile'ye gitti daha. Al koydu. Ay. Mınake. Görmandарды ордунан тургуза койду го бул командалар. Çavulda Özgün korgonup aткан Karrasu. Oy, көкбөрүнүн кызыктуу жери ушул жерде. Салып атканындагы, коруп атканындагы күйөрмандардын дене бою дүркүрөп турган жер. Ой. Мына кызык. Мынандай кызык болот деп күтпөгөнбүз. Карасуунун жигиттери да оңой олтоң жигиттер эмес. Ой. Тайгазан ыргыткан улакты сөрүп алган не деген шумдук. Кайрадан ортодо жекеме-жеке, текенке чийиндан Карасу, Özgün командалары беттешип атат. 19 минуту артта калды. Акыркы минута биринчи бөлүк. Ортодо жекеме-жеке. Otuz sekunda.
20 секунда. Beş, 4, 3, 2, 1. Uақыт, söyle. Birinci bölük ayaktады, 5 minut tınığı. Çok rahmat, tınığı uağında kayradan biz sizlerge ырдесте тартылып туралы. Ошо облустук Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын ырчыларына кезеги менен бере элемде алдыңыздарда таланттуу эжебиз Чачыке Эминова эжебиз сахнада. 1-0 эсебинде. Белдештин экинчи бөлүгү башталды. Биринчи таймда Өзгөн 1, Эки мыкты деген командалардын оюна көп болуп турабыз. Балбандарды сүрөп отурайлы, күйөрмандар, көкбөрү күйөрмандар. Балбандарды сүрөп отурайлычы. Кара Суу курама командасынан 3-чү номердагы Кубаныч уулу Тимирлан чабуулга чыгып атат. Ой, Кубаныч уулу Тимирлан чабуулда. Ой, өткөзүп Ой. Атақты 11-ci қатар санында ойнаған Камалдин уулу Ильяс. Акырын абайлагыла ой. Мына дене ойын дүркүрөткөн 3 ушул Тайгазандын алдында. Кара Суу командасына демирчилер келди. Биринчи салган салымыңарга 5000 сом. Кара Суу командасы 5000 сомду жылдырып турабыз. Кара Суу командасы биринчи салган салымыңарга Кара Суу район акиминин атынан 10.000 сом. Келдимби, менин колумда турат. Биринчи салган салымыңарга 10.000 сом. Кара Суу командасы. Экинчи салымыңарга 5000 сом. 15.000 сом акчаңар мына биздин алдыбызда турат. Kaldı. Ortada Cekeme-Ceke'de Özgün komandasının çavandezi üstümlük kılıp ulaktı. Sol takımga basıp turat. Çavulga dayardanıp. Çavulda Özgün korgonu atkan Kara Suu. Kolda koğla Kara Suu. Özgün var mı Özgün? Autqa sürüp çıkarıp saldı. Oy, Kara Suu komandasının demirçiler koyup ketdi. 3-cü salımыңarga daha geldi aytpay turayın. Özü dağı bul jagı jaşil paşil bolup ketdi, kök. Ama salmasalar bizge kalıp ketet. Kayırdan Cekeme-Ceke. Cekeme-Ceke'de üstünlük kılgan Özgün komandasından 7-ci qatar sanındağı Kara buldu. Oy Özgün çabuldu. Kara Suu korgonu atat. Ekinci bölüktün 4-cü minutasında Özgün ekinci salımını salıp komandasını aldığa sürüp atat. Kançançı qatarsan salım salgan. Ekinci qatar Özgünden bir salım. 7-ci qatar sanındağı Canibek, Mingen Argımagı General,
Beşinci minut artta kaldı. İkinci bölük. Çavulda oy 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 oy. Skori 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 aydabaysыңар mı? Barmağına girgizmegile bir yaktan ey. Milisa kızmatkерлери qaragılar. Skori aydabaysыңар mı tez-tez? Su. Skori tez. Boldu kaçkıla çaban tezler boşatqıla al жерди. Skoriga çıkarla skoriga. Ağjol. Suyda ortada suyda beri qarab qo'ymoqchi. Beri жаққа мына как раз уақыт тоқтатып бері жаққа келіп қоймын эме жаққа. Ağjol. Beri келсең. Бақыт. Özlerin barakasında kurduğu Aksayt'ın Karavay'da çok Aksayt'ın onda Al oşa to'g'ri qildi. O'sha bola bo'lib qo'yindi deb pastga ketib qoldi. Bizda saytga topdi. Biz offside chizdiramiz uni. Yo'q, taqimdan boshqa savdo liniyasi. Katta komandalar chaqirmaysiz, maqsad bu yoqqa. Kapitan komandalar. Vaqt. Yok, kapitan komandalar başına artırdı vay. Gelmegile. Yok, spor kılmaqla Suudiyani qo'yamiz. Spor kılmaqla. Suudiya bayaqılarda o'zim tushundirchi. Yok, emas. Bol Suudiya chechat deb yoqqa aralashmoqlar. Ağjol, Suudiya chechat bo'ldi. Suran yerler girişmey turgular Suudiyani o'sha aylagan bizlar. Özgönden 5-qatar sanında oyuncu 2 minutlik jaza mamıga çıktı. Çavulda Qarrası Salım 6. minutada Qarrası komandasının Qarrası komandanın kapitanı Kılıçoğlu Ağjol minген argımağı Çiğkaşqa Ağjol kapçığında 10.000 so'm var. Qarrası oyun hakimin atından. Oy oynayayım kızı da. Özgen Çavulda Qarrası Qorg'on o'tib. Oy Çavulga Özgen Qorg'on otgan Qarrası. Oy. Bunavi 4-qatar sonda Qarrasuda Chavelekey bilan Çavulda Özgen Qorg'on otgan Qarrası. Oy. Şu Chavelekeyga bir gol chap qo'yinglarchi.
4-cü qatar sonunda Cenaliyev Tolkunbek Ningen Argımagı Çağaylekey. Özü toyn emes bol. Bir gol çağıp koyabız görmänler ошол 4-cü номерга. Kayradan ortada Cekeme Ceke. Bakar oyun görsetip atat. Çek, çavulda Özgün. Oy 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 oy, Taygazan'ın altındaki kızı uçur. Ay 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 ay. Oy karrası mıktı korgonu atat, Özgün çabulda. Kana karrası varmız mı? 9. minut artta kaldı. İkinci bölük. Oy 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 oy. Kana Kökbörü suyucular ek komandanı sürüp bir goldu kızıdı bir gol çavalcı ten kana 1, 2, 3 ket. Mutlu oyun gösteriyorlar. Bugün uşul жерде oturgan жигиттерди баарыбыздын майрамыбыз менен куттуктап ушундай оюнду уюштуруп баардыгыбыздын маанайыбызды көтөрүп отурган жетекчилерге рахмат. Кайрадан эле ортодо Жекеме Жеке. Ortada Jekeme Jeke. Oy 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 oy. Mına jigitler erenlerдің er oyunu Көкбөрү. Көкбөрүнүн көркүн ачкан Жекеме Жеке. Көкбөрүнүн көркүн ачкан Жекеме Жеке. Ay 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 ay. Атактуу Неймар. 11. Qatar sanındagı Kamaldin oğlu İlyas Ningen Argımagı Neymar özünün Taygazanına varıp es alıp önöktaşların jardamын kütüp oturat. İlyas'ı sürep koygulatçı bir kana Neymar ataktı Neymar çavulda önöktaşların jardamı menен ay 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 sürep oturabız sürep Neymar'dı sürep oturabız ay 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 ataklı Neymar kayradan başından gitmedi. Oy oy Neymar uşunday da bu. Almaşı ataktı Neymar almaşuğa gitti. Karasu'nun kapitanı Kılıçoğlu Akjol Çavulda Kılıçoğlu Akjol. Oy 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 oy. Önöktaşların jardamı gerek. Önöktaşların jardamını kütüp atat. Mına dene oyun dürküretken oyun Taygazandın aldığında. Mına erenlerдің er oyunu Көкбөрү. Ana komandalardı sürüp turabız. Oy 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 oy.
Karşı çavuldu. Aldı mı? 13. minut artta kaldı. İkinci bölüktün 13. minutası artta kaldı. Kayradan ıldıyıkı çiğinden oyun başlavat. Cekeme teke. Karasu Özgün komandalar betleşip atat. Sen de Karasu'dan mı? Finalistler birinci orun için az çalışadı. Sen Neymar'ına bizim Ramos var. Ortada, Karasu'da ortada onda bağırın can iskender. Adam da Karasu komandası keyinki salımыңарга 5000 сомыңар биздин колдо турат. Ortada cekeme. Onuncu Qatar sanındağı Karasu komandasının Kadirbek ulu Tilek çavulda korgonup atkan Özgün oy sürep koyucu balbandарды ушул жерде Тайгазанын алдында 17 minut артта kaldı. Sivistok balbanдар. Oy Sivistok Tukula. Oy oyunu komandaları. Oy. Атақты баяғы эле Чабелекейден чыкты го улак. Чабелекейге бир гол чаап койгулачы. Карагыла келетканын карасаңар кандай сонун келатат. Майда кадан басып. Тык деп келатат го добуш чыгып. 4-нчы номердагы Карасу командасынын Жейналиев Толкунбек, минген аргамагы Чабелекей. Ылдый чызыктан кайрадан оюн жекеден башталат. Oy, çavulda Karasu, korgonup atkan Özgün. On 9. minutta artta kaldı. İkinci bölük mıhtı oyun gösterip atat. İki komanda teң. Komandaların arasından sorulup çıkan mıhtı komandalar oyun gösterip atat. Экинчи таймдын мындайча айтканда экинчи бөлүктүн аякташына эки жок адаштым 40 секунд калды. Оdarты күчтүү. 5 4 3 2 1 Vakit. Улак көкбөр аябай кызууда. Тыныгы убагында кайрадан ыргыңыздар, алдыңыздарга кайрадан чакырам. Акбаралы Тасмаев агабызды. Oyun başladı. 3. bölük. Kayradan ortalık çiğinden çekeden oyun başladı.
Көкбөрү Федерациясынын генеральный секретары Аскарбеков Кубатбек агабыз ушул жерде, вице-президент, федерациянын вице-президенти Талас Бегалиев агабызга бир кол чаап коебуз. Көкбөрүнүн дагы вице-президенти Нышанов Манас агабызга бир кол чаап коюңуздар. Алып кет. Тилекке каршы улак жерге түшүп калды. Көкбөрү Федерациясы Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн ыраазычылык билдирип отурушат. Мынакей. Чабуулда өзүн коргонуп аткан карасы. Тилекке каршы аутка чыкты. Üçüncü bölük. Çeçücü bölük. Esep 2-1 Özgün komandası aldı da. Ulak dağılı çavayla keyde jiroktu. Mına çavayla keydin görmanlar olsa bir kol çağıp oğlaç. Kayradan çavulda Özgün korgonu atkan karrası. Autқа чыгып кетти. 7-ci qatar sanındağı Karimov Canibek da mıқты oyun көрсөтүп атат. Минген аргымагы генерал. Мына эки команда булар сүйлөшүп алганга дейм жекеме-жекеге дагы номерлерин окшоштуруп чыгып атат. Эми 10-чу катар сандагы оюнчулар жекеме-жекеде oyun көрсөтүп атат. Карасы Özgün. Çavulda Özgün korgonu atkan karası. Autқа чыгып. 3-cü bölüktün 4-cü minutası artta kaldı. Özgün komandası vaqtda oynadı hazır. Vaqt çoysa Karagulca, Alay komandalar daярдан turgular. Вручение болду. Daярдан oyun ылдыйкы чийинден жекеме-жеке. Oyun jekeme-jeke. Ортодо каймай түшүү башталып кетти. Жекеме-жеке болгону менен бирок Вручениянын болбой жатат го. камера тартып. Судья, эмне болуп атасыңар? Çavulda jekeme-jekede Özgün kurama komandası üstümdük kılıp ulaktı sol takımga basıp çavulga çıgуунун hareketini görüp atat. Üçüncü bölüktün 6. minutası artta kaldı. Çavulda Özgün korgonu atkan karrası. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Mına tamaşa. Mına tamaşa. Göktörünün esте каларлык учурушулда. Мына карач. Ay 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 ay. Çavulda karası. Korgonu atkan Özgün. Önökteşlerin yardımı gerek.
Sürep turabыз, sürep palvandарды. Мына дене ойын дүркүрөткөн учур ушул жерде мына Тайгазандын алдында өнөктөштөрдүн жардамы керек. Ушул жерде Кара Суу чабуулда коргонуп аткан Өзгөн. Кара Суунун капитаны чабуулда өнөктөштөрдүн жардамын күтүп атат. Кара Суу чабуулда Өзгөндүн курама командасы оңой олтоң жигиттер эмес. Мыкты коргонууда 8-минут артта калды. Чабуулда Кара Суу коргонуп аткан Өзгөн дене боюн дүркүрөткөн учур. Ой, күйөрмандар ордунан туруп колдоп атышат. Мына көктөрүнүн кызыктуу жери ушул жерде 1-1 болду. Өзгөндү дагы кармап калды, Кара Сууну да кармап калды. 9-минут артта калды. Кайрадан өтөңкү чийинден жекеме-жеке. Эсеп 2-1 Өзгөн алдыда. Üçüncü bölüktün 10. minutası артта kaldı. Ortada Cekeme-Ceke'de üstünlük kılgan Özgön komandasından Katar sani 10. Katar sanındagı Özgön kurama komandasından Üsenbayev İslambek Erke Toru degen argımağım menen. Çavulda Özgön. Özgön çavulda korgonup atkan Kara Suu. Kayradan ıldıkı çiğinden Cekeme-Ceke. Balvanlardı bir sürep koyuyoruz mu Gökbari suyucular? Gele hop bir koldap koyup. Bulit. Çavulda Özgön korgonup atkan Kara Suu. Oldu. Suya. Bir, 3-1. Kaçıncı numara ошол? 10. İslambek. Oyundun ortasında toktop эле bir учурда Bulit болду. Bulittин жүрүшүндө Özgön kurama komandasынын бонусуна дагы bir упай кошулду. Жалпы 3-1 эсебинде Özgön komandасы алдында келатат. Мынакей дагы оюн башталды. Özgön Kara Suu komandalары. Ой. Bir kızıtkan oyun. Oy, mıhtı деген komandalar. Terilip çıkıp finalda oynap atkan komandalar, mıhtı komandalar. 8 komandanın arasından suğurlup çıkıp oyun korsatып atат. Мынакей. Ой. Özgön komandasının 5. katar nomerdagi oyuncusunun atı. Oy.
Oyunu çok kızıktı жүрüp. Çabılda Özgün Gorgon Otkan Karrası. Out. Out. 12. minut. Karrası Özgün komandalar betleşip atat 3. bölük 12. minut artta kaldı. Kayradan ortada Jekeme. Ылдыйкы тилкеде жекеме-жек. Ек командан сүрөп өзбектер сүйүүчүлөр. Özgün Карасы. Эки команданын тең экинчи катардагы номердун бул жакта эмне болуп атат? Охо. Iko удаление кетти. Судья, карап коесуңар. Kayradan ortada Jekeme. Özgün rayон komandasından 7. қатар сандагы oyuncusu, Karası komandasından 4. қатар сандагы oyuncular жаза мамыга çıktı. 13. minutta da çıktı. 4. Karası. Özgün komandasынын 7 номердагы Карасу командасынын 4 номердагы оюнчулары жаза мамбыга чыкты. Анткени алар оюн жүрүп жаткан учурда бири-бирине ат салып, бир аз эрежелерди бузганга аракет кылды. Өз ара ортодо оюн кызып жүрүп. Ортодо Jekeme. Özgün Kurama komandasынын оюнчусу жердеги улакты көтөрүүгө аракет кылды. O takımga bastı. Jekeme-Jekede üstünlük kılgan Özgün komandasının oyuncusu 10. қатар sanındagы İslambek. Çağıldı Özgün, korgonup atkan Karrası. Salım 14. minutada. Salım Özgün 10. Kurama қатар komandası. sanında. İslambek. Dört bir esevinde Özgün aldı da. No salıngandan keyin mınalar жүрбөйбү? Ой, жаза мамыдагылар убакыт бүттү. Мына жаза мамыга. Жаза мамыда тургандар. Oyuncular 15. minut artta kaldı. 4-1 esevinde Özgün aldı da. ортодогу тилкеде жекеме-жеке жүрүп жаткан учуру Özgün жана Карасу районунун Kurama командасы 2 номердеги oyuncuları ортодо жекеме-жекеде ойноп жаткан. Kayradan ortada Jekeme. Екі команданын 2. қатар санында ойногон чабандезler. Özgün kuramasına Baktibek ulu Akınbek, karşılaşı Pirimberdi ulu Bek bolsun. Onuncu қатардагы oyuncuga уруксат берилди, ортого кирди. 16. minut artta kaldı.
Korgon Attan Karası. Outqa çıkıp ketdi. Ulak Karasu rayonunun kurama komandasının oyuncusunda. Ortada jeke-mejeke жүрүп аткан өчүрү Karasu rayonu. Akırkı minuta gitti. 5-катардагы номер. Doktor seyirciler getmedi sana. Жана Өзгөн районунун kurama komandasынын oyuncusu 10-катарда экен. İyi Hazır duruyor. Şeyin iş dolu. Ketmey dururlar. Kimçe teyiş? Mukuçu. Karasu komandasının 5. Katar sanındağı Aftatdil. Duruyor. Şeyin iş dolu. Ketmey dururlar. Вакытты созуп атканы билинип атат. Өзгөн районунун oyuncuları. Kagılış. Kayadan ortada jeke-mejeke 10 sekund. 10 sekund kaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Karagılca alay. Girgile. Komandalar Karagılca alay. Tezilgile oy. Özgür. Karasu. 4-1 esebinde Özgön rayonunun kurama komandası utup çıktı. Oyun degen oyun eken. Kut bolsun, bayramыңар урматтуу жигиттер, көкбөрүчүлөр. Куттуктайбыз. Жеңишиңер менен Özgön rayonунун өзгөчө куттуктап кетем. Жакшы, бүйүк кызыккан оюнду өткөрүп берди.